Karbi Anglong Live News Channel hin ben patir pipon si kedam tang mati jong ni phai inkwara ke thomani Lifetime Achievement Award surihini ra inkwara hini anong e pajirpon Bangso Award ke pajirpon Karbi Culture and Literature ahin pen langpon si Dr. Dharamsing Teron aphan si pajirpon lo Aho kedam tang mati jong ni phai inkwara ke thomani diphu rong mili Dr. Dharamsing Teron abohalong si pajir damlo Bangso Lifetime Achievement Award surihini ra inkwara hini anong eke pajir damahut Padma Shri Dhaneswar ingti kache tong dunalong Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Barim Kangjang Terang Manik Tiso Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron Achor Sangpi Sabina Terang pi atum pendanglok pinnangan ke ongdong atum chetong dun Dr. Dharamsing Teron aphan Lifetime Achievement Award ke pajir damji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron asar pi karlitang kaji rong hangpi Chiki moment pensi nong edo an kera pajir dunlo Lapusana sai laki Karbi Anglong farlo ke do an news channel hin pen ke Karbi Anglong live atum hello ke cheng silo La song bong pen setami niliphan nangkang vai ponapot Dr. Dharamsing Teron hin pen Karbi Anglong live abitung atum aphan akiro pi pajir pon Nili Karbi Anglong live channel atum aphan nili niang klong ban churek lo lang tum nili fan la bangswa nong e pimeji pu la bangswa lang tum mathapon abu thak lang tum han niang klong ban churelo la pengke jasimera bangke iltum ining sipathe sura nei po bang ate iltum Karbi Anglong iltum bang phan riam jok plot la puson iltum kadure do lang senon iltum nal tumason non news channel tum ta non kache song sai de la iltum mena awar iltum thang alama ki kado ka be iltum la hayalam iltum ke pachanji pulo pulo de cerap citu du pamenai debo la se la bangso armu bangke non neli ke la bangso nong i kelong nang ve dia mone de kaldata hai sada nal tum neli fan la bangso nong e neli fan ne pajir pen sia no aman nang pilo la pen sia pulo lage non la anso se neli kelem tu thegia fan klemia fan isi nili fan ning nang pathedun la bangso anong e bangke la sonse nili mathalo la pen nal tum non Karbi news channel don atum setame Karbi Anglong aman Karbi Anglong furkimo kando kabe lahai pareng saveria fan nal tum phanda nilihin banda thang chirabun the seta la son pen setame si ning je pathe soroi pusi nili matha Hanapu Karbi Anglong Live Editor-in-Chief Ratis Rong Parpen ke than pona tengki Karbi Anglong Live News Channel ke rat pen Rada joini lapen Rada Farman lasi kai kita Rada Phan Kang Thur Ponji aphansi Bor I Pon Bom lasi Pini Bangso Lifetime Achievement Award surihini rain kwara hini ke pajir pon laki ke cheng silo lapen ke wangjilang aningkan setami kapre ake thek atuma phan lason thak award ki pi ponji aphansi Bor I Pon Bom ji pusi pherang ke thingno ningje pon Karbi Anglong Live ke kai ke stami rat along sido rat channel rat joini rat pen joksi nilitum pamando aposi nilitum stame isi mane Karbi Anglong Live ahin pen isi kai ke ta ke mangpon lai ke thekere tumphan kangthur pon abarim ke thekere tumphan la pen obe kimi ke thekere tumphan apse nilitum ma tha bomlo masi isi news channel ahin pen stame award ki pia banga ke nang sot akimi tumhan obe kimi tumhan kangthur pon phan pute kusin nilitum mathalo masila so ge matha pen ateng si nilitum chekloi jon so se nilitum research lo prangsi nilitum education hin lang lo masi der cheji apornang ji pu masi nilitum abang ako culture and literature la suputhak nilitum rdb ponsi nilitum research ateng pen ladak pini Dr. Dharamsing Teron phansi nilitum award nang pilo labangso award bang lake Karbi Anglong Live Lifetime Achievement Award 2022 sila bangso nong ek pipon agage nitum pini pujot kali delo nilitum kewangji aning kan stame nilitum la puson si kapre katuma phan la puson nong ek piponji mate award ki piponji phansi nilitum ka chisik dolo Karbi Anglong Live ahin penge kai ke ta rata pharma na posi nilitum ke claim pen azok kapre katum stame kapre ka channel tum stame claim pon thek ji phansi nilitum pen paprang pon lo lain aprang pen nilitum abe pilang
nilitum means Karbi Anglong ke do channel tung ke avi pila bo nilit heglong teng blude nilitum si first hilo si nilitum peneng 2022 pen pangjeng pon lo posi kewangji ningkan sitame nilitum un an pen ke bor I la bangso award ki piponji pansi nilitum hin pen ka chisik do oh yes aningkan wang peneng 22 lo matidi maybe muneng bang ke peneng ke nilitum Karbi culture and literature fansi pipon lo same muneng bang ke nilitum kaprek aphan si pipon ta hai po lake mane only la culture and literature tum phan veksi ki piponji la pugali delo athik muneng bang ke kaprek ningkan hots tame best farmers tame pipon ta theklo best teacher la puson tame pi thek thailo asi lahai kang thur ponji phansi nilitum non pen chisik pon bom lo si peneng pini pen bang ke la bang so award ki pipon pangcheng pon News report Karbi Anglong Live